Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, иу ирон ӕмбисонд ис, мӕсыг, дам, хи дурӕй сӕтты, ӕмӕ уый раст у. Уӕлдайдӕр та, мидхъуыддӕгты министры хъуыддӕгтӕм куы бакӕсын, уӕд. Фарастӕм майы Уӕлахизы боны цы сауӕрсыд, уый дӕр ма ноджы иу хатт ӕвдисӕн у, Мамиты Эрислав йӕ хӕстӕ ӕмбӕлонӕй кӕй нӕ ххӕст кӕны, уымӕн. Абон мах хъыгагӕн ӕвдисӕнтӕ стӕм ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадӕн йӕ кад бынмӕ кӕй ӕрхаудта, уымӕн. Уымӕн ӕмӕ бынтон ӕрӕджы нӕ министр ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ дӕр хӕусы сауы хайад истой, фӕлӕ сӕ бынтондӕр ничи не фсӕрмы кодта. Мӕ афтӕ никуы нӕ уыдис. Ӕмӕ уый ууыл баст у, ӕмӕ абон нӕ министр, мидхъуыддӕгты министр йӕ бынаты кӕй нӕй, ууыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах нӕ фракци фарста хӕсджын ис, цӕмӕй министры хуынд ӕрцӕуа парламентмӕ ӕмӕ йын уым фарста сӕвӕрӕм о недоверие министру. Фаг у, закъон кӕй нӕ кусы Ирыстоны, уымӕн абон ирон адӕм иуылдӕр ӕвдисӕнтӕ сты. Афтӕ ма мах абон арвыстам фыстӕг, кӕцы ран 12 депутаты сӕ къухтӕ ӕрфыстой. Фыстӕг та у хонӕн Гаглойты Аланы парламентмӕ, цӕмӕй шы базырд бафыста Мӕскуыйы фарастӕм майы, уымӕн нын йӕ пунктытӕ иугай райхала. Ахӕм диссаг ма никуы федтон, ахӕм ӕвӕзадыл, ахӕм ахсджиаг документ бафыссай ӕмӕ уый размӕ мадӕр дӕ депутаттимӕ, мадӕр стыр ныхасимӕ, мадӕр ӕхсӕнадон организациятимӕ уыцы фарстайы ма ныхас кӕна, уый мӕм бынтондӕр раст нӕ кӕсы. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм, цӕмӕй нӕм парламентмӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ нын ӕрайхала пунктгай шы хорздзинад ӕмӕ шы хӕрзиуджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Ирыстоны адӕммӕ. Бузныг уын.